Mäin Numm ass Felten Claude, ech sinn Enseignant am Lycée Technique Agricole an ech sinn zoustänneg fir de Beräich Gréngland, nohalteg Landwirtschaft, awer och Landtechnik a biologesch Landwirtschaft. Am Beräich Gréngland, si bestëmmen dann déi Planzen, déi do stinn, an si mussen och kucken, wéi vill Prozent dass dat ass, an da soen, ass dat e gudde Bestand oder e schlechte Bestand. Mir ginn awer och hin mat hinnen a mir moossen, wéi vill dass do wiisst, wou mer dann am Fong schneiden. An da weie mer dat an dann hu mer herno en Ertrag, dee mer da kannen héichrechnen op den Hektar. Wa mer zum Beispill elo weeden, kënne mer och mat dem Herbometer moossen. Dat ass déi Staang mat deem Plateau, deen e gewëssent Gewiicht op d'Gras mécht. An da kënne mer domat moossen, wéi héich dass d'Gras ass. An dann kënne mer och do an d'Tabelle kucken, wéi vill Gras dass an deem dann do gewuess ass. Wann ech elo hei un eise Planzebau denken, Do hu mer awer och net nëmmen, dass mer mat de Maschinne fueren, mee mir ginn awer och hin mat hinnen, weisen hinnen zum Beispill, wéi eng Dron funktionéiert, fléie mat hinnen dodriwwer a mir kucken, dass een och kann Erträg iwwer esou Weeër bestëmmen. Dat heescht, mir sinn also och innovativ an deeër Richtung, dass mer net nëmme mat ganz alen Technike schaffen. Am Beräich Landtechnik maache mer, wéi gesot, mat hinne mat de Maschinnen, dat maache mer dann och hei zu Bettenduerf, wou mer da plouen. Dat heescht, si léieren, wéi ee plout, wéi een e Plou astellt, astellen, ofdréinen an dann domat fueren. An dann herno kucken, ob d'Pléimaschinn gutt geschafft huet, ob d'Kären op der richteger Déift leien. Wat fir eis ganz wichteg ass an der Schoul awer och, dat sinn d'Minibussen. Där hu mer e ganze Koup, wëll et fir eis wichteg ass, dass mir an déi landwirtschaftlech Betriber erausfueren, fir dann eben do och kënnen dann um Terrain mat deene Déieren ze schaffen, wou si och hunn. Am Beräich Déieren hu mer eis spezialiséiert. Do bidde mer un engersäits Mëllechkéi. Mammekéi, Schwäin. An awer och Päerd. E Modul wou mer Mëllechkéi sträiche ginn, dat heescht do léiere mer fir d'éischt wéi funktionéiert am Auder d'Mëllechproduktioun. Mir ginn awer och net nëmmen elo bei déi traditionell Saachen, mir maachen och ganz modern Saachen. Dat heescht, mir ginn awer och elo bei Melkroboteren. Mir hunn awer och nach méi Managementsaachen, Betribswirtschaft, alles wat e bësselche méi eng Analys vum Betrib dann ass. Nieft hirer Ausbildung an der Schoul maache mir awer och 3 grouss Stagen. Deen ee Stage ass hei am Land, deen zweeten, dat ass e ganz grousse Stage vu 6 Wochen, wou si an d'Ausland ginn. An dann hu se nach en drëtte Stage. Deen kënnen se entweder am Ausland maachen oder hei am Land.